Alors, la correction de l'examen. Exercice 1. C'est définir le nombre de masses. Oui, Maria. Oui, nombre de masse A égale nombre de protons plus nombre de neutrons. A égale Z plus N. طيب استاذ هلا انا يعني مشيت على هيدي الديفينيشن بس هو المفروض نقول le nombre de masse c'est le nombre de particules qui se trouvent dans le noyau. هيدا الديفينيشن صح اللي قلتوه انتم كمان صح بس انا ما قلت لكم شو الريلاسيون للA. قلت لكم définir c'est le nombre de particules qui se trouvent dans le noyau. مين يعني؟ Proton et neutron. Quelle est la définition de la colonne? يعني السؤال غلط بتروح علامة؟ لا ما قلت غلط يا استاذ. قال انه مشاها. Oui, d'accord. استاذ فيني اقول الكولون؟ مين؟ ماريا. لا بدنا نعطي مجال لحدا تاني يا ماريا. Alors la colonne oui Anahid. C'est le nombre d'électrons de valence. Donc c'est le nombre d'électrons de valence. استاذ انا زدت mais si il est plus que 2 on ajoute 10. أكيد بدنا نحطها mais si le nombre d'électrons de valence plus que 2 on ajoute 10. أستاذ سؤال. نعم. أستاذ إذا كتبنا بس c'est le nombre d'électrons de valence بيروح علينا نص؟ بالمبدأ هيك. فيك ترجع شوي؟ ميرسي. بعدنا محلنا استاذ ما غيرتها. بنكتب مش هيك استاذ؟ اكيد. استاذ انا ناسي اجوبتي مش عارف اذا هي صح ولا هي غلط ناسي. هلا استاذ كل واحد شو كاتب هذا الشيء بيرجع لكم لإلكم. اوكي خلينا نكتب الكوريكسيون. بونجور استاذ. بونجور. Exercice 2. Choisir la bonne réponse. استاذ بالاكزرسيس 2 بتكتبوا الفراز وبتكفوها بالبون ريبونس. ما تحطوا التغوا شوا. يعني بنكتب une particule dans l'atome sans charge électrique est appelée وبتكتبوا البون ريبونس. واضح؟ فاطمة دقيق. Oui, une particule dans l'atome sans charge électrique est appelée neutron. Neutron, صح. Talal, deuxième phrase. Oui, les atomes sont arrangés dans le tableau périodique moderne selon l'ordre croissant de leur numéro atomique. صح. كم مرة حكيناهم بالصف وكم مرة عدناهم بالصف؟ استاذ انا رح اكتب بس الجواب رح تنزل الاسئله على الملفات. Esthez, vous devrez écrire la phrase avec la bonne réponse. C'est clair ou non?
استاذ بس نخلص اعطوني خبر. يلا on continue. بس ثانية يا أستاذ. اوكي. يلا. Troisième phrase. بس بعد لي الدو أستاذ، بدي أخلصها بس بعد لي آخر كلمة. اوكي. خلصت يا استاذ؟ مش الحال أستاذ، مش الحال. خسي. اوكي يلا. un atome est neutre car بدي غير 3 صبايا اللي عاملين ريز هاند. وي علي. Le nombre de protons est égal au nombre. Quoi? Car le nombre de protons égale le nombre d'électrons. Très bien. Donc, un atome est neutre car le nombre de protons est égal au nombre d'électrons. La masse d'un électron est Je peux, يلي طلع له إذن أستاذ وجاوب رجاء يشيل الريز هاند. je peux. مين اللي عم بقول جو بو؟ Fatima Saad. وي فاطمة أكيد أستاذ يلا. Plus petit que le masse d'un proton. Très bien. La masse d'un électron est plus petite que la masse d'un proton. بأول ما بلشنا أستاذ بالأتوم لما حكينا عن الكاركترستيك للأتوم قلنا إنه الماس الإلكترون est négligeable devant la masse d'un proton. قلنا la masse d'un atome est concentrée dans son noyau. Le modèle correspond à l'atome de soufre et William. Oui, c'est l'atome rouge, le dernier. Dernier. Très bien. هلا هون استاذ اكيد ما في داعي. هون شو بتعملوا انتم على الكاية؟ بترسموا نويو واوتوغ دو نويو حطوا 2 8 و6. اكيد هلا ما حنقعد نرسم كل الالكترون. شو يعني 2 8 و6؟ يعني 2 الكترون 8 الكترون و6 الكترون. فاذا كيف عرفنا استاذ؟ اكيد كان المفروض انه بنعد النمبر d'électrons والنمبر d'électrons doit égal au numéro atomique للاتوم de soufre.
يلا استاذ بنكتب الريبونس. أستاذ الفوت محمد بلحص. محمد بلحص. اوكي خلصنا نقل؟ لا أستاذ. Oui. أستاذ بالإكزرسيس 3 بنكتب بس البارتي 1. بالاكزرسيس 3 هلا بقول شو بنكتب. يلا أستاذ مش هي إيجال لأن هن إيجال قد بعض. النومبر دو بروتون ايجال نومبر دالكترون بس الماس مختلفين. انه معقول جيب لك النمرو 3 والنمرو 4 نفس الشيء؟ يلا استاذ رسمنا الموديل اتوميك. Oui, monsieur. أستاذ طب النيوترون والبروتون أي أتقل؟ ميم ماس. أما يا l'atome d'aluminium. استاذ هلا بلكم شو بدكم تكتبوا، بس بتكتبوا اخر فراز بالدوني le numéro atomique de l'atome d'aluminium est 13. كتبناها؟ نكتب هلا كل question مع الريبونس اللي له directement. Préciser son nombre de protons et d'électrons. علي عبد الله ريبونس. أستاذ ممكن ترجع تعيد لأنه راح عند الإنترنت؟ شو بدك يا استاذ؟ شو ما نكتب يا أستاذ هون؟ لا أستاذ قدام. بس هون نكتب من هون. Le numéro atomique de l'atome d'aluminium est 13 وبنكتب أول question. ما في داعي نكتب Oui, الدوني. merci. Merci. علي عبد الله. Oui أستاذ. يلا partie 1. Préciser son nombre de protons et d'électrons. Oui, Ali. Je peux? أستاذ نكتب le numéro de proton est égal à un nombre d'électrons est égal à 13. Alors, il faut dire l'atome est neutre. Nombre de protons égale nombre d'électrons égale 13. nombre d'électrons égale Z, le numéro atomique égale 13. Calculer son nombre de masse, sachant qu'il a 14 neutrons. Yalla, qui veut répondre? Eline Salemi, oui. A égale Z plus N, A le nombre de masse, Z le numéro atomique et N nombre de neutrons. Bravo. Donc, Yalla, attends un peu. Donc, c'est le nombre de masse. Le Z, c'est le numéro atomique. 3/4 الطلاب ما أعطوا الديفينيشن. والN, c'est le nombre de
neutrons. ده Oui, بيروح يا continue. أستاذ. Lien, continue. A égale 13 plus 14, donc A Oui. égale 27. Très bien. A égale 27. Merci, Lien. Bravo. أستاذ ده بيروح إذا ما حطينا الديفينيسيون. Un quart. Numéro 3. Déterminer la charge relative de son noyau. Il y a la réponse. Je peux. استاذ رجاء نعمل ريز هاند ويلي اخذ اذن وجاوب بيترك مجال لغيره. شباب وصبايا الباقيين يلا تفضلوا. فاطمة أبو خليل. فاطمة أبو خليل. منا موجودة. Oui, Si. Fatima. Déterminer la charge relative de son noyau. يلا. Q noyau égale Q proton plus Q neutron Donc, égale nombre de protons oui. fois charge relative d'un proton plus nombre de neutrons fois charge relative de neutrons. Fois charge relative d'un proton plus nombre de neutrons fois charge relative d'un... Fatima Dakik, tu as une question ou tu veux faire la partie 4? No question. Oui, qu'est-ce que tu as? أستاذ أنا دغري كتبت Q noyau égale nombre de protons ما كتبتش ال Q proton plus Q neutron. Ça va, خلص ما صححت استاذ مش الحل. أستاذ Oui, يعني Fatima بيروح عليه Bakri, ولا؟ continue. Oui, égale 13 fois 1 plus 14 fois 0. Alors, égal 13 plus. فاطمة لا ما شلت، إذا الريبونس صح والكالكول صح ما شلت. Oui, monsieur. Partie 4. مهدي الأشقر. مهدي الأشقر. Oui, oui, أستاذ. Écrire la configuration électronique de la tombe d'aluminium. تفضل. طيب. K2, L8, M3. Ah, monsieur, ici, dans ce cas, on a déjà trouvé le nombre d'électrons. Ce n'est pas nécessaire de dire l'atome est neutre. Alors, c'est K2, L8, M3. Yalla, écrivez rapidement. أستاذ مش لازم نكتب السمبول للألومنيوم وتحته. هلا, ce n'est pas nécessaire. A, L, 13. Regardez. Ça va.
يلا شباب صبايا نكتب بسرعة. أنا حكفي باقي الأسئلة pour ne pas perdre de temps. Et en même temps, je veux prendre l'appel. اخذ الأبل بهالوقت اللي تكونوا خلصتوا أستاذ. أستاذ حتقرأ علامات اليوم أو غير يوم يعني؟ أستاذ العلامات تاخذون لما يوزعوكم وراء العلامات. أستاذ على مش أساس اليوم مبين الوراق. شير سكرين. هلا أنت وراء العلامات هذا الموضوع مش عندي يا أستاذ. أحمد وهبي منه موجود. أناهيد وي. جاد موجود. حسن بسام موجود. حسين الشعيشي موجود. دانا شير سكرين مش مبينة. الظهر ورجع فوت انتو استاذ من عندك في بروبليم بكون. طيب يوسف نور الدين موجود. ميكايل منه موجود. مهدي الموسى كمان منه موجود. طيب ميكايل فإذا قلنا منه موجود. مهدي أبو عيد كمان منه موجود. مهدي الأشقر موجود. مهدي عطية موجود. ملاك شعيطو موجودة. ملاك سلام موجودة. محمد بلحص موجود. محمد صبرة موجود. محمد فواز لا. محمد رعد لا. ماريا موجودة. لين السرور موجود. ولين سليم ولين الدبوق موجودين. قمر منا موجودة. فوزي منه موجود. موجود فوزي شيء؟ لا. طيب. فاطمة وفاطمة موجودين. غسان ماضي لا. علي سقسوم موجود. علي عبد الله. علي مسلماني موجودين. طلال موجود. زهراء. وي. رنا صفي الدين. رنا منا موجودة. رامي بحر كمان. رامي منه موجود. حلو برافو. طيب هيك مش الحال استاذ. أستاذ أنا مهدي الأشقر موجود. بعرف استاذ. طيب on va continuer la correction. Indiquer la couche de valence. Donc la couche de valence عم بيقول لي indiquer يعني بس حددها. et le nombre d'électrons de valence égale 3. هلا en se référant au texte هذا اساس ما حاعمله هيدا البارتي. يلا نكتب ال5 وبنروح نعمل اكزرسيس 4. نجرب رابيدمون. استاذ الاكزرسيس 4 انا رح اكتب الريبونس. انتم بتعملوا سكرين شوت لكل باج. ترجعوا انتم بتنسخوهم بالبيت من بعد ما نخلص الحصه. يلا عملنا سكرين شوت. ما حتبعت الباوربوينت؟ بلا بس مش اليوم. عملنا سكرين شوت. وي. أستاذ أنا لابتوب.
اوكي اكتب بسرعه. فيك تصور على التليفون. انا خالص كتابي اصلا. انا خالص كتابي اصلا. اوكي اللي على التليفون. استاذ انتم ما عندكم جروب؟ انتم الكلاس سويت ما عندكم جروب على الواتساب؟ عنا استاذ. اوكي عمول سكرين شوت وبتبعتوا الصوره على الجروب. يلا إليمون بوتاسيوم معطينا الدوكيومون 1. هون بدنا نكتب كل الدوني من عند الدوكيومون 1. بهمنا نكتب من هون. Donnez les symboles des atomes de potassium et de calcium. Alors le potassium c'est K, le calcium c'est A. نعمل سكرين شوت. done. لحظة بس بدي أصوره. يلا. أستاذ ها أي exercice؟ 4. En se référant au document 1, indiquez le nombre d'électrons d'atomes de potassium, de calcium. C'est 20 électrons. Précisez la position de l'atome de calcium. Donc, on a le nombre d'électrons. Alors, CA20, K2, L8, M8, M2. استاذ إذا ما بدنا نطلع هون بالدوكيمون كم نيفو d'énergie عنده 1 2 3 et 4 واضحة من الدوكيمون. Alors ligne 4 car il a 4 niveaux d'énergie occupés. Colonne أو groupe عم بقلنا groupe 2 car il a 2 électrons de valence. Le numéro atomique Z de l'atome de calcium est Z égale 20. Déterminez le numéro atomique Z de l'élément potassium qui se trouve juste avant l'élément calcium. Les éléments sont arrangés selon l'ordre croissant de leur numéro atomique dans le tableau périodique moderne. Alors, le numéro atomique de potassium est 20 moins 1 égale 19. Déduire la charge relative du noyau. Alors, il faut dire que l'atome est neutre. يعني Q atome égale 0. أستاذ خلصت لنصور؟ لا بعد في هيدا البارتي. يلا Q nuage plus Q noyau égale 0. On a le Q nuage 19 moins plus Q noyau égale 0. Donc Q noyau égale moins 19 moins Q noyau égale 19 plus. Je finis. هيدا الكوركسيون استاذ فيكم تكتبوا وبتعملوا سكرين شوت. انا بحب لكم رمضان كريم وان شاء الله بكون شهر خير ومحبه وبتضلكم بصحه جيده عليكم وعلى اهلكم وعلى احبابكم استاذ. وعلى امل انه
يا رب يتغير وضع هالبلد صحيا واجتماعيا واقتصاديا ونرجع نحس حالنا عايشين حياة طبيعية. يعطيكم ألف عافية وميرسي pour votre attention. On va Merci. continuer la prochaine fois. Yalla, bonne journée et au Merci, revoir. أستاذ. De rien. Yalla, au revoir. Monsieur. Oui, Merci, au revoir. Merci, monsieur. Au revoir. au revoir.